Moi drodzy, przed nami zaprezentuje się gospodarz 17 spotkań z łemkowską kulturą. Jak wcześniej wspominał pan Eugeniusz, że żaden zespół się nie powtarzał, to było małe kłamstewko, bo Łastiwoczka od 17 lat występuje na spotkaniach trzech pokoleń z kulturą łemkowską, bo jest gospodarzem tego wydarzenia, prawda? Tak, prawda. A w tym miejscu możemy się też pochwalić, ponieważ my również jesteśmy członkami Łastiwoczki. Trochę starszymi. Troszeczkę. Ale chcielibyśmy pochwalić się nagrodą, którą w ubiegłym tygodniu zespół otrzymał. Mianowicie nagrodą Silesia za wkład w rozwój i promocję kultury naszego województwa. A już 30 listopada tego roku Łastiwoczka wystąpi w Narodowym Forum Muzyki we Wrocławiu ze specjalnym programem. Autorem tego programu i reżyserem będzie pan Henryk Dum, antropolog kultury, który od wielu, wielu lat jest fanem, jednym z największych fanów naszego zespołu. Bardzo często przyjeżdża na nasze imprezy, bardzo często też gościmy go na spotkaniu trzech pokoleń z kulturą łemkowską. Niestety w tym roku się nie udało, natomiast zapraszamy już do Wrocławia. Tak, bilety są do nabycia już na stronie Narodowego Forum Muzyki. Gdyby ktoś chciał spotkać się z Łastiwoczką w tej przepięknej sali, zachęcam. Ja jeszcze tylko wtrącę, że tydzień wcześniej, 24 listopada, będzie miała taka historyczna się zadzieje wydarzenie, bo będzie miała premierę opera łemkowska. Pierwsza w historii, pierwsza na świecie opera łemkowska będzie wystawiana 24 listopada w sali czerwonej Narodowego Forum Muzyki. Niedługo też pojawią się bilety. Gdyby ktoś z Państwa chciał być na tym historycznym wydarzeniu, zapraszam. Jeszcze taka mała prywata, bo to koleżanka jest autorem tej opery. Nadal szuka środków i funduszy. Jest zrzutka. Gdyby ktoś z Państwa chciał wesprzeć operę, to może tam na stronie internetowej zrzutka.pl znaleźć operę łemkowską i wesprzeć to wiekopomne dzieło. Także zapraszamy na przyszłe wydarzenia, przyszłe imprezy, a przed Państwem za chwileczkę zaprezentują się dwa pokolenia Łemków z Przemkowa i z okolic, czyli zapraszamy gospodarza Łastiwoczka. Wielkie brawa! Wielkie brawa dla Łastiwoczka. Nam besida nasza myła, chodzi gusne chramatyczna. Ridna maty nas jej wczyła, odże swoja nepożytna. Choć besida nasza prosta, wypowisty wszystko znaje, czy wesoło nam na duszy, czy nam smutok w serca hraje. Slił na kwatet wypowiemy, wszystko w lękimskim besidi. Na zabawi, na wesilu, dobrym bytiu, czy to w bidi. To szanujmy nasze słowo, od wielka aż do mała, wszystko ince nie stratyli, len besida nam ostała.
Ogródeczka zachwytała
Hej, bo